Shwmai a chroeso i'r ysgol ddigidol. Nawr, mae Pecyn Eryri yn barod ac wedi ryddhau a diolch yn fawr iawn i chi am yr ymateb i'r pecyn hyd yma ac i'r ysgolion sydd wedi dechrau gweithio gyda'r gweithgareddau yn barod. Nawr, yn y fideo yma, i ni'n mynd i fod yn cael cipolwg tu fewn i'r pecyn ac yn ateb ambell gwestiwn sy'n dod lan yn eitha aml. Yn y cyfamser, os i chi heb glywed am y pecyn, mae yna wers sampl ar gael a taflen waith sampl ar gael. Felly, os hoffech chi fynd at yr adnoddau yna, dyna gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio'r ddolen o dan y fideo neu mynd i ysgol-ddigidol.cymru/pecyn-Eryri. Iawn, fe ewn ni at rai o'r cwestiynau mwyaf cyffredin yn gyntaf. Yn gyntaf, beth yw cost y pecyn? Pris y pecyn yw £150 ac am y pris na i chi yn cael mynediad i'r pecyn am byth. Dyw e ddim yn dod i ben o fewn blwyddyn na dim byd fel yna. Wrth archebu, byddwch chi'n derbyn cyfrinair yn ei GREU i'ch ysgol chi ac yna wrth gwrs i chi yn rhydd i rannu'r cyfrinair yna gydag unrhyw un sy'n gweithio o fewn eich ysgol chi. Beth os nagos mynediad gyda chi i declynau digidol drwy'r amser? Wel, mae'r taflenni gwaith ar gael i chi ar ffurf digidol i'w defnyddio trwy J2 PDF, Google Classroom neu Microsoft Teams, ond hefyd mae ar gael i chi ar ffurf PDF i'w argraffu. Felly mae hyblygrwydd llwyr gyda chi i ddefnyddio'r taflenni gwaith mewn pwy ffordd sy'n gweithio orau i'ch ysgol chi. Nawr wrth gwrs, prif adnoddau'r pecyn yw'r gwersi fideo, a mae pob gweithgaredd wedi cael ei torri i fewn i wersi fideo ar wahân. Nawr eto, mae hyblygrwydd gyda chi fan hyn, naill ai ddefnyddio y gwersi fideo'n uniongyrchol yn y dosbarth a'i chwarae nhw'r disgyblion ar eich sgrin ryngweithiol, neu os i chi moyn arwain y gweithgareddau, allwch chi wylio a dilyn yr gwersi fideo wrth baratoi, ac yna i fi wedi paratoi PDF canllawiau athro. Felly os dawch chi sy'n arwain y gwersi heb y fideos, bydd y canllawiau yna gyda chi fel rhywbeth i'ch atgoffa chi o'r sgiliau ar hyd y ffordd. Yn ola wedyn, mae'r pecyn hefyd yn cynnwys PDF sy'n mapio holl sgiliau'r pecyn yma i'r fframwaith cymwysedd digidol, a mae hwnna ar gael i chi i glicio arno fe ac argraffu'n syth fel tystiolaeth o'ch sgiliau chi yn y fframwaith. Fel cynnig arbennig reit wrth lawnsio'r pecyn yma, bydd unrhyw ysgolion sy'n archebu pecyn Eryri cyn diwedd mis Hydref 2021 hefyd yn derbyn pecyn codio 1 gwerth 75 yn rad ac am ddim, a bydd y cod yna yn dilyn yn yr un ffordd. Iawn te, dewch i ni gael neidio mewn nawr a gweld fel mae mewn gofnodi i'r pecyn, cael cipolwg tu fewn y pecyn a gweld fel mae'r fideos wedi cael ei gosod a hefyd edrych ar pa mor hawdd yw i ddefnyddio'r taflenni gwaith. Teipiwch y cyfrinair sydd wedi cael ei roi i'ch ysgol chi ac yna chlicio ar y botwm iawn, a mor syml â hynny bydd eich adnoddau chi yn llwytho. Nawr, wrth sgrolio i lawr, fe welwch chi y fideo croeso ac yna y gweithgareddau gwahanol. Ac o dan bob gweithgaredd, fe welwch chi'r fideos ac yna y dolenni yma. Fe welwch chi'r PDF gyda'r canllawiau athro sy'n mynd â chi gam wrth gam drwy bob un o'r gweithgareddau ac yn rhoi'r atebion i bob cwestiwn sydd yn y taflenni gwaith. Ac yna fe welwch chi y fersiynau gwahanol yma o'r taflen waith. Taflen waith PDF, taflen waith Google Classroom, a taflen waith Microsoft Teams. Dewch i ni gael edrych ar un gyntaf, sef taflen waith PDF. Nawr, wrth glicio ar y botwm yna, bydd tab arall yn agor ar Google Chrome, a dyma ni y daflen waith fan hyn. Nawr, ar gyfer y daflen waith yma, allwch chi wedyn i argraffu hi'n syth o'r ffenest yma, neu lawrlwytho'r daflen waith os ych chi moyn argraffu hi wedyn. Nawr, os ych chi moyn defnyddio'r daflen waith yma gyda J2 PDF, bydd angen i chi lawrlwytho hi'n gyntaf. Felly, mwyn gwneud hynny, cliciwch ar y botwm lawrlwytho. Dyma ni. Dwi wedi agor Just Too Easy ar tab arall, a beth ych chi'n chwilio am os ych chi moyn defnyddio'r daflen yma gyda Just Too Easy yw J2 PDF, a fe welwch chi fan hyn y botwm coch, J2 PDF. Nawr, dwi'n clicio ar J2 PDF, ac yn syml iawn, dwi'n llusgo'r daflen yma, dwi'n newydd lawrlwytho o waelod Chrome i'r bocs yma yng nghanol y ffenest. Mae'r daflen PDF yn uwchlwytho, a nawr, fel gyda unrhyw daflen J2E arall, allwch chi rannu hwn gyda'ch disgyblion, a bydd y disgyblion wedyn, fel gyda J2E5, yn gallu clicio ar y daflen a dechrau teipio'n syth.
fel hyn. Fel arall, os I chi fel arfer yn gweithio gyda Google Classroom, cliciwch ar y botwm taflen waith Google Classroom, a bydd y daflen waith yn agor o fewn Google Slides fel welwch chi fan hyn. Nawr, mae'r daflen waith mae'r Google Slides yn barod yn cynnwys blychau testyn i'r disgyblion I deipio ynddyn nhw, a hefyd pethau fel siapau ryngweithiol ble mae angen nhw. Nawr, mwyn defnyddio hwn yn eich Google Classroom chi, mae angen I chi wneud copi o'r daflen waith yma I fewn eich Google Drive chi, achos chi'n gallu gweld mae'n dweud view only yn unig ar hyn o bryd. Peidiwch â gofyn am fynediad i'r daflen waith ganolig yma. Beth sy'n eisiau chi wneud yn hytrach yw gwneud copi personol eich hun o'r daflen waith wrth glicio ar File, Make a Copy, Entire Presentation. Bydd hwnna wedyn yn arbed I fewn eich Google Drive chi pan I chi'n clicio OK, ac wrth gwrs wedyn o fewn Google Classroom, chi'n gallu gosod hwnna fel taflen waith Make a Copy for each student. Wrth sgrolio lawr, chi'n gweld yr holl weithgareddau, yr holl daflenni gwaith, a reit ar y diwedd, fe welwch chi wedyn y botwm sy'n agor PDF, ble mae holl sgiliau y pecyn yma, pecyn Eryri, wedi cael ei mapio i'r fframwaith cymwysedd digidol newydd yn barod I chi argraffu I roi yn eich tystiolaeth chi o'r fframwaith cymwysedd digidol. Iawn te, dyna ni am y cipolwg yma ar becyn Eryri. Diolch am wylio. Cofiwch, os I chi ddim wedi gweld eto, am y wers sampl a'r daflen waith sampl. Felly, dilynwch y cyfeiriad sydd ar waelod y sgrin nawr, neu cliciwch ar y ddolen o dan y fideo mwyn mynd at yr adnoddau yna. Cofiwch am y cynnig arbennig am becyn codio 1 sydd yn rhad ac am ddim gyda phob archeb sy'n dod mewn cyn diwedd mis Hydref eleni. Ac yn olaf, os oes unrhyw gwestiwn gyda chi am unrhyw beth I wneud ar pecyn yma neu becynau eraill yr ysgol ddigidol, yna mae croeso mawr I chi I gysylltu gyda fi a fe dria ngorau i'ch helpu chi. Diolch yn fawr I chi am wylio'r fideo yma, fi'n gwerthfawrogi'ch amser chi'n fawr iawn a welai chi to yn y dyfodol. Hwyl!